Kuv muaj 60 xyoo neeg, yog kuv neeg phem kuv yuav tuag lawm. Kuv tseem tsis phem tsis zoo los nyaj yuav yog neeg ib nrab, kuv thiaj tseem nyob, luag tej ruam dua luag twb tuag tas lawm. Nej tag nrho cov me nyuam no, Txooj Suav cov, los yog Tooj Ntiam cov, los yog Txooj Muas cov, los yog Paj Tsheej cov, los yog Txooj Neeb cov, los yog Tooj Ntiam cov, los yog Txooj Lauj cov, los yog Txiaj Vaj cov, Suav tus tub tsis tuaj, los yog Suav tus me tub sawv daws tuaj hawm. Mas kuv hais li no, peb niam peb txiv, peb poj peb yawm, ib txwm tsis muaj plaub muaj ntug. Peb yawg Paj ntse heev, peb txiv Neej Soob ntse heev. Nej cov me nyuam, nej tuaj hawm, tej laus txawm hais tias, ua neej tsis zoo txawm quav yeeb los nej yuav tsis haus yeeb lawm. Tej laus txawm ruam los nej yuav ntse lawm. Tej laus txawm hais tias ua neej tus muaj los ib yam, tus tsis muaj ib yam, nej txawm ua neej txom nyem me ntsis los nej yuav txawj xav, nej yuav tsis txom nyem lawm. Nej yuav zoo yav tom ntej. Nej pw nej tuaj hawm kuv tas lawm, ces nej pw ces nej yuav tsaug zog tsis heev lawm. Nej yuav txawj xav lawm, nej yuav txawj yuav ntse, hais lus yuav tsis txhaum luag ib zaug. Qhov yog yog mas hais, muaj lub qhov hauv paus mas hais. Yog tsis muaj hauv paus tsis txhob lam qhwv hais ub hais no, yus tsis yeej luag. Los kuv hais no rau nej, nej niam nej txiv tus muaj los tsis hais, tus txom nyem ib nyuag ua neej qis, nim no niam txiv tsa tsis tau yus cuab yus yig mas tsa yus yig los zaum no nej cov me nyuam, nej txawj xav nej hlob lawm nej yuav ntse lawm, ces nej yuav tsa tau nej me nyuam yig lawm, nej yuav muaj yuav zoo, nej tuaj hawm kuv. Tag nrho Txooj Muas cov, tag nrho Txiaj Vaj cov, tag nrho Paj Tsheej cov, Txooj Neeb cov, Txooj Lauj cov, Suav cov, Txooj Muas cov, Tooj Npliam cov, sawv daws, kuv qhia txoj kev nce toj nruab yeeb rau nej mus. Txoj kev nce toj yog txoj kev khwv noj khwv haus, ua nom ua tswv tau noj tau haus. Txoj kev nram hav, txoj kev mus ntawm npoo tsag, zaum no yuav tsis thoov rau nej cov me nyuam mus lawm, yuav hais rau pog thiab yawg. Yuav luaj txoj kev du lug, txoj kev nce roob rau nej cov me nyuam tuaj hawm kuv no mus, kom nej tsis muaj mob, kom nej tsis muaj nkees. Npau suav mas txoj kev nce toj mas tej yog txoj zoo, txoj mus nram npoo tsag mas txoj tsis zoo, txoj nrad mas tsis pub nej mus lawm. Txoj luag nqis rau hauv tsag du lug dua hauv lawm, txoj ntawd yog txoj tsis zoo, nej yuav tsis mus lawm, nej yuav mus rau txoj nce toj txoj du lug xwb. Mas nej tuaj hawm kuv mas nim no xyoo las tas xyoo tshiab tuaj, nej xav yuav lus zoo, nej xav yuav nim no pog Paj yawg Paj, niam Soob hlob Txawj hlob Ntxoov hlob Nkaj, txoj hmoo nyob los nkoos, nyob txhiab niag tuam coo, luag hais tias tsis raug plaub tsis raug ntug, luag khwv tau noj tau haus, nej xav yuav poj koob yawm txwv, txoj koob txoj hmoo nej thiaj ua raws li thaum tej laus. Mas tag nrho nej cov me nyuam, tag nrho cov tuaj ntawm no, mas hais cov lus no mas poob rau nej lub siab tag nrho, kom nej txawj nej ntse tag nrho, nej txiv txawm ruam los me tub me nyuam ntse, tus txawm tsis ntse los kom khwv tau noj tau haus, kom tsis ruaj li thaum tej laus muaj tus puav kuj txom nyem thiab. Tab sis nim no nej yuav tsis txom nyem lawm, nej txawj xav mas. Kuv hais cov lus no tas rau nej ces nej mus pw tsis tsaug zog lawm, nej yuav txawj xav. Es kuv hais lus no rau nej, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, qav tshiab nej yuav tau noj, nim no dam tshiab nej yuav tau hnav. Nej tsuas muaj noj qab nyob zoo, nej tsuas muaj khwv dab tsi los tsuas muaj tau. Nej cov me nyuam no mas tsuas muaj zoo tag nrho, tsis muaj ib tug yuav phem. Luag vaj tsab xeem Lis, luag raug khaub thuas los nej tsis raug, luag raug plaub los nej cov me nyuam nej tsis raug. Nim no qhov yuav mus yuav phem, kom nej lub siab tsis xav mus kiag li thaum kuv nyob teb chaws Nplog, lawv yuav muab nom tsam zaum ntawm kuv tsis xav mus, lawv yuav ntes peb, lawv yuav tua peb. Yog qhov phem, luag yuav mus rau qhov phem, tseem kom nej muaj mob plab, muaj nkeeg kom tsis txhob nrog luag mus, nrog tus phem mus mas kom nws tsis tau mus, nrog tus zoo mus mas nws thiaj mus. Hnub yuav phem mas tseev kom nkees tsis pub mus, tseev kom zoo li tej laus twb tsis muaj neeg raug npab raug ceg lawm zaum no kuv hais. Tsis muaj neeg mob ub mob no lawm, tsis muaj neeg phem mus rau qhov twg, peb cov laus yeej yog neeg zoo. Lus kuv hais no rau nej cov me nyuam es kuv mam